kajjitōk kein. Eḷap naan eo ṃōk ta kaṇe ej like. Bar juon. Bar juon. Eban kajjioñ ṃokta share ṇe ṃaan, innām kwōn iaami kōrā eṃṃaan. Share kōrā eṃṃaan ḷọk. Share. Testing, one, two. Juon. Juon, juon, juon. Testing, one, two, juon, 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 juon. Testing one. Happy New Year. Jab itok jipañ an. Jipañ an. Ikōṇaan im lokwe ia. Elōñ ṃaik eṇ. Juon. Juon, testing 1, 2. Juon, juon. Juon, juon, juon. Amen. party ej bar itok, ebaj ej kajjitōk bwe wōnṃaanḷọk sulọk jān Minnesota. Juon in raan eṃṃan, kōjro ej bar itok ñan ad wōj ri-lọmọọr Anij im kajjitōk bar kajoor eo jāne. Āinwōt ke juon in raan aolep bwebwe ko an inne kab ko jeṃḷọk, ekwe ren jouj im etal jān jouj. Anij make ej ba ña ij kwōjarjar im koṃ jej aikuj kwōjarjar. Amen. Armej ro aō ren kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar. Imaroñ ñe ekar wōr likjab kab wāween ko jet me rej jab eṃṃan, im rej jab ankilaan Anij, ekwe ej kajjitōk bwe kwōn jouj im sulọk jān. Kabuñ, wōnṃaanḷọk wōt, ijo kwōj pād ie, jillọk kōjro jar im ajeḷọk mour, ajeḷọk mour in ad, im barāinwōt ajeḷọk jeṃḷọk. Emaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Jet ainikien ko reban ilo ad naaj itoitak jān jikin ñan jikin im kōjeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Anij, bar juon alen ej mour ilo ad. Jemaroñ kobatok ilo ad. Jet ro rej itok wōt ak kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt bwe awa kein. Ak music. Amen. Ej ba eṃṃan ewōr aṃ pidodo. Amen. Amen. Āinwōt jeḷā reiliktak ñan jej jeḷā āinwōt. Ṃwiin ej iṃōn Anij ñan adwōj itok im leḷọk nōbar eo eṃṃantata ñan e. Ejjab ñan armej rein, armej ituan ko, likao ṃaan, ak ñan e, e wōt. Amen. Mejān ettōkdikdik, āinwōt ke ijin jikin. Bōnōnō kar jikin bōk kōjeraaṃṃan. Amen. Amen. Ij wōnṃaanḷọk im letok ñan rikaki juon ṃōtta bwe en wōnṃaanḷọk im bōk. Emaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kwōmaroñ jijet. Jej itok kiiō ñan part eo aorōk ej ṃōttan service in ad. Ilo kōllaajrak kein, jej itok kiiō bwe jen kwaḷọk eddo ko ad, aikuj ko ad, nañinmej ko ad ñan juon Anij emour. Im e make ej ba, ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilowaan iien naan ej pād ilo ḷapḷap. Ak ren kobatok ilo ālikin raelepen rainin, Epesōs. Kōnke an kalliṃur eṃool, etiljek im ej mour ñan armej ro otemjej ro rej tōmak e. Ewōr jete rej tōmak naan in, ba amen. Ekwe iien in epeḷḷọk ñan jabdewōt. Elōñ ke juon men in aikuj kwaar deḷọñ kake im kwō tōmak ke Anij in emaroñ uñūr jān nañinmej im emaroñ uwaak eok āinwōt ad jeḷā ke kōṃṃan tūroon in jouj an Anij ej bōk wōt tōmak. Koṃṃool MC. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Kaṃṃoolol Irooj kōn juon Sunday eṃṃan im aiboojoj. Juon Sunday eo Anij ear karōk plan e ñan kōj. Eklejia kein kajjojo bwe jen kobatok im bar leḷọk utiej im nōbar im aiboojoj. Ña ij jijet im Ña ij jijet ijin, ijin ña ij jijet in, kajjioñ kōperper eok ijjab jutak. Ak jeḷā ke Anij ej kōnono ilo būruō bwe in jutak im kwaḷọk ñan Anij. Kwaḷọk men in Anij. Āinwōt an MC in kōtḷọk ijin ṃaan bwe jen bōk kuṇaad ilo ej bar ṃōttan service in ad. Ke koṃro ar pād juon keemem ilo Honolulu inne. Koṃro ar itok im totok jān baḷuun eo im ledik eo ippān ḷadik eo nejimro ilo Seattle ej call tok im ba, Mama, I don't feel good. I feel sick. Im ij ba, āinwōt ar ṃōn an mour inne ak kwōj ba kwōkōṇaan. Im ej ba, ijaje ita ke I don't feel sick, ak elōñ an 5 month, elōñ an 5 ṃōn an lōñ. Im ij ba, im ijeje im ba, in the name of Jesus, Anij ej pād ippaṃ, ej uñūr eok. Im ke ij deḷọñtok im rūkaki eṇ ej kōtḷọk baat in aorōk. Āinwōt an Baibōḷ jiroñ ke ke jeran ruwānōk ej uñūr tūroon in jouj eo an. Im ij tōmak Anij ke Anij ej kōnono ilo būruō bwe in jab jijet wōt. Ak ña ij kwaḷọk būruō kōn men in aikuj eo aō ilo raelepen rainin, āinwōt an Baibōḷ ba jabdewōt men eo kwōj kajjitōk ilo eta, Jisōs ej ba, ña inaaj kōtōprake. Koṃwin jouj im kotak ledik eṇ nejū ilo an pād ilo nañinmej, ejjab jeḷā, she doesn't feel good ilo raelepen rainin, ak ijeḷā ke ijo dein ejejjet ñan an bōk kāāl mour, ej iṃweiṃwin Anij im ejjeḷọk bar juon jikin. Elōñ an men in aikuj, ak eñin men eo dein epād ilo būruō, bwe koṃwin kotak ledik e, daughter-in-law eo aō ej pād ilo nañinmej. Bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Koṃṃool. Koṃṃool. Ren rūkaki Nancy. Ilo aṃ kar itok ilo kajoor in peran, kwaḷọk aikuj in aṃ ñan aolepen ri tōmak rein ilo an ṃweo. Ear wōt share aolepen eddo kein ad ñan doon ej juon men ejejjet im jiṃwe. Ilo ad wōj jerbal ippān doon, jab kōn men wōt ilo peid, ak ilo ad share aikuj kein ad ñan doon bwe jen jiṃor jar ippān doon. Ebar wōr ke ilo ālikin raelepen rainin? Kaṃṃoolol Irooj. Morning. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im kwaḷọk juon iṃōn ruwaibwe ilo raelepen rainin ñan an kile ri-kaki rein ijin ṃaan barāinwōt kōrā in ri-kaki rein. Āinwōt aō letok ḷọk ḷọk ijin, ḷọk ijin. Ekwe, unin aō wōnṃaantak in, kajjitōk ippān rein iuṃwin tōmak ilo eklejia eo ilo Boston, jouj im jar kake ilo ḷọk ijin. Im barāinwōt jar kōn iọkwe ko an ri kajjojo. Jerbal ippān doon ilo eklejia eo, jibwe ippān doon jerbal. Ṃoktata, jar ilo jerbal. Ña ilo aō kōṃṃane jerbal in, elōñ men ko ña ij ioon in. Ṃoktata. Jen bar wōnṃaanḷọk jar kōn aikuj in an Brother Sano. Ebar wōr ke? Ekwe ñe jān būruōṃ ñan Anij, ekwe ikōṇaan bwe kōj jen kajutak peid ilo tu anbwinmaroñ. Anij lo aolepen eddo kein ad ilo būruod. Inaaj kajjitōk music kwōn tōl kōj ilo juon al in bok in al. Kwōnaaj letok nōṃba ṇe. Kwaḷọk nōṃba ṇe ñan aolep bwe kōj jen. Ilo ro raar bōktok aer bok in al, ilo an music tōl kōj ilo nōṃba in. Kōj jen jiṃor al im nōbar Irooj. 358. 358. Tōmak naan kein ilo al in ej jet naan ko me rej jet ñan ad wōj leḷọk aolepen aikuj ko ilo bōro. Ñan eo me ejjab jar roñroñ, eo ejjab kadupe, iṃaan kalliṃur eṃool im emour. Jej jiṃor jar. Ilo ad roñjake kajjitōk kein jān rein jeid im jatid ilo Kraist. Am itok iṃaan mejaṃ Anij, ḷapḷap Jememwōj ilañ, kōm kōṇaan Kaṃṃoolol eok kōn mour im ājmour. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Im koṃṃool ilo am mour ippān doon ilo oror in kwaar likūt kōm ie bwe kōmin lale doon, naajdik doon ilo jetōb. Im barāinwōt bōk an doon eddo āinwōt juon in wāween ilo ālikin raelepen rainin ñan am roñjake ainikien ro jet jeiṃ im jatūṃ kōn eddo ko aer. Irooj, kōmij jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en kōmaraik būruōm ilo ālikin raelepen rainin. Joḷọk eddo kein im kōjeraaṃṃan būruōm. Ukōt jān marok ñan maroñ. Im ukōt jān inepata ñan ineeṃṃan. Im ālikin raelepen rainin kōmij lewōj kōm make bwe kwōn kōjeraaṃṃan būruōm. Koṃṃool kōn juon iaan kōrā in rikaki rein jinem ilo eklejia in, eklejia kein ilo Big Island. Kōn eddo in ear itok kake iṃaan armej rein nejiṃ. Im Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo am Irooj im Ri-lọmọọr. Kōn ri pitpit kein ilo ānbwinnin, ilo an ke aer kar deñḷọke. Jet kein ri pitpit kōm maroñ itok im koone iṃaan mejaṃ Anij bwe am lo aiboojoj kein aṃ kōn bōtōktōk eo. Im Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok bwe ejjeḷọk juon men epen ñan eok im ejjab kadu peiṃ ñan uṃur. Im kwō jab pilo ñan lo. Im aṃ kalliṃur ñan kōm armej otemjej kōmij tōmak rainin ke kwaar jilkintok Nejiṃ Jisōs Kraist ñan laḷ bwe en maroñ in kōṃṃan iaḷ. Ejjab ñan mour wōt, ak ñan kalliṃur kein aṃ ñan kōm. Im Nejiṃ Jisōs Kraist ilo an kar mour āinwōt kanniōk eo bōtōktōk, e make ear maroñ jiroñ kōm, ñe koṃ naaj kajjitōk ippān Jema elōñ men otemjej, aikuj ko ami, eddo ko ami ilo eta, Jema enaaj kōṃṃan. Ejjeḷọk am pere ilo ālikin raelepen rainin kōmij kọọl, kōmij lewōj aolepen kajjitōk kein. Ainikien jeiṃ im jatūṃ im ear depḷọk ilo kajoor im peran iṃaan tūroon im letok ñan armej rein jeiṃ im jatūṃ im tōmak ilo būruon ke ñe kōm naaj kotak aikuj in im lewōj iṃaan mejaṃ Anij Jemem ilo lañ. Ilo āt in Jisōs Kraist kwōnaaj eọroñ kūr in an. Meñe ejako, ein ej jitōnbōro. Ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe emaroñ in itok kake ilowaan ṃwiin ṃōṃ kōn aikuj in im lewōj ilo an kar kwaḷọk ñan kōm bwe kōmin jiṃor ippān doon kake āinwōt juon kijeek eurur, kane ko rebwil im remaroñ in wanlōñwōj ilo juon baat. Ebwijin mālu im iṃaan mejaṃ Anij kōn kajjitōk in. Ilo aolep am wōj jar kake kar roñjake. Āinwōt jet ro kōmij juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak. Im barāinwōt ilo iọkwe am wōj ippān doon eñin, am wōj kotak doon ilo jar. Im lale apañ ko an doon. Roñjake eddo ko an doon ilo jar. Juon in wāween kwōmaroñ kaalikkar ñan kōm bwe kwe wōt Anij, ejjeḷọk bar ijellọkūṃ. Kōmij lewōj kajjitōk in bwe Irooj kwōn uwaake kajjitōk in an. Im ñe nañinmej men in ippān ein karijeraṇ, enaaj bar aṃ karijer kōnke jeiṃ im jatūṃ eo ear itok im kwaḷọk kōn kajjitōk in an. Irooj kwōn uñūri. Kaejmouri, kaenōṃṃani, kalañlañe ilo ālikin raelepen rainin im kaeḷaptata kwaḷọk aiboojoj in aṃ, kalliṃur in aṃ, eṃool im etiljek ñan armej otemjej ro rej tōmak eok, kwaar ba kwōban likūt er bwe ren ata jiljilimjuon. Meḷeḷein makeḷọk aer ilo eddo ko aer im barāinwōt keeñtaan būrueir ilo aikuj, ak kwōnaaj kalañlōñ būrueir, kwōnaaj kaṃōṇōṇōik er jān iien ñan iien. Kōnke Anij kwōḷak im kwōjarjar. Kwaar kōṃṃan lañ im laḷ im ejjeḷọk juon men ioon laḷ kwaar jab kōṃṃan. Barāinwōt kōm armej ro ke aorōk men in kōṃanṃan ko an ej kōm armej. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kōmin aṃ itok iṃaan mejaṃ, ejjeḷọk pere, ejjeḷọk mijak. Kōmij itok kōn ṃool eo, ṃool eo anemkwōj aṃ ilo am itok iṃaan tūroon in jouj aṃ Irooj. Kōmij bar jar kōn kajjitōk in an brother Ajano. Kōn aṃ kwaḷọk ke ilo aṃ reitok reitak, kōmij jab lo leḷḷap eo ej itōn bōro ippaṃ. Jino, jibūm, kōrkōr ko kajjojo kwaar letok ñan kōm ilo kanniōk im bōtōktōk ñan e. Kōmij lewōj leḷḷap in Irooj bwe kwōn uñūri meñe ejako ijin ilo aṃ naaj kar likūt peim ioon āinwōt aṃ kalliṃur. Kōmij likūt pein ro rej nañinmej im ro rej ban. Kōnke type in oil in kōmij likūt peim ioer, ej type in kwe Irooj. Im Irooj ña ij kaṃṃoolol eok meñe ejako ijin, ak kwōpād ijo kwōj present iien otemjej ilo uwaake jar ko an ro meñe rettoḷọk, ak ij tōmak Anij ilo an naaj pād ilo ijo ej pād ie, ilo kine, ilo kapijuknen, enaaj eñjake, tōmak ke Irooj kwōnaaj uñūri. Lewōj kajjitōk in Irooj im kōṃṃan bwe karijeraṃ en lo aiboojoj eo aṃ ke kwōj pād wōt ippān im lale im oṇaake kōjparok im uwaak jar ko an iien otemjej. Barāinwōt jar ko am ilo bōro otemjej meñe kōm ar jab kwaḷọk. Anij kwōj iọkwe kōm im aṃ kalliṃur ñan kōm eṃool etiljek. Kōjeraaṃṃan iien in Irooj, kōjeraaṃṃan bōro otemjej ilo naaj jepḷaak in aṃ, rọọl in aṃ ñan jukjuk in pād ko am, kapijuknen ko am. Anij ij tōmak ewōr juon nañinmej kwōpojak in letok ñan kōm ilo naaj diwōjḷọk eo ilo aṃ naaj kalōñlōñ kōm ilo aṃ uwaake jar kein am. Meñe kōmij jab kwaḷọk ilo juon ainikien, ak kōn tōmak ekabwōt throne eo aṃ Anij ñan mour kein am. Ejabwe naan ñan kōmeḷeḷeik aolep men otemjej ak Anij kwōjeḷā jān ijo ettoḷọk kōnke kwōj juon am Anij inne, rainin, im ej ñan indeeo. Lewōj aolep men otemjej ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist am Irooj im Ri-Lọmọọr. Jar im ba koṃṃool wōt. Jen jiṃor ba amen ippān doon. Jemaroñ leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, ejjeḷọk aō pere ṇe jidik, ij tōmak kōj aolep ke eṃōj an Anij uwaake jar ko am. Amen. Eñin ilo ad naaj pād ilo ṃaan iiō in, ṃaanḷọk enaaj āindein ad wōj roñjake jar an kajjitōk ko an ro jeid im jatid im kōj wōj jen jiṃor jar kake. Ekwe, jenaaj itok kiiō ñan choir, ñe elōñ choir jenaaj kajjitōk ippān Big Island Choir. Im kōm kwōj lo ke kwōj jet ro eṃṃan dettoṃ, kwe ri Kristian, ekwe join itok choir in an Big Island. Aolep ro eṃṃan dettaer. Ñe jenaaj ba G0, ro eṃṃan dettaer, koṃ jeḷā iiō ta ko koṃij aikuj in pād ilo iiō in choir an GA. Ekwe inaaj kūrtok koṃ ilo aō kajjitōk ippān music bwe en tōltok kōj ilo juon alin nōbar im kūrtok choir in bwe en bōk ijin iṃaan. Ilo aer pojak ñan alin, ain joortak kein, inaaj kajjitōk ippān usher ro bwe ren wōnṃaantak, Deacon Reynold ñe epād ijo. Im Jerry. Jerry ñe epād ijo, wōnṃaantak. Deacon Jerry. Ekwe jen bar leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs ilo ālikin raelep rainin. Amen. Iien kein ad jej aikuj in kaṃōṇōṇō in. En ṃōṇōṇō aō ilo an Jisōs kar leḷọk e make. Inaaj kajiṃwe juon iaan deacon rein bwe ren ajeḷọk juon ṃōttan joñoul kab offering kein ad. Ekwe, kobatok ta jen wōnṃaanḷọk kōjeraaṃṃan in joortak in. Jen jar. Anij Ḷapḷap, Jemem in Heaven, ij aikuj wōj men in joortak in an Irooj, jabawōt kab ṃōttan joñoul. Ro renaaj likūti ilo pilej in aṃ Irooj, ij jar im ba koṃṃool wōt. Ekwe, eṃṃan enaaj oktak joñak eo jidik, im kōjwōj jenaaj wōnṃaantak im letok offering kein. Ro ṇe jikin offering jeṇe ṃaan, juon ñan building fund im juon ñan chapel. Im ñe kwōj wōnṃaantak, kwōj wōnṃaantak kōn ruo pā ko. Anij ear kōṃṃane ruo pā, im leḷọk ko ad ñan building fund kab offering kein. Ekwe, jen leḷọk ñan choir. Ekwe, jemaroñ ke bar letok bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ilo jete ej pād wōt im ṃōṇōṇō rej ba amen. Kaṃṃoolol Irooj, jemaroñ bar kobatok ilo raelepen rainin. Ekwe, choir, enaaj wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Anij ilo jọteen ak raelepen rainin kōn juon an title. Kate eok ilo am jerbal. Im jeḷā ke juon in iien bar kate kōjwōj ilo ad kōṃṃane jerbal an Anij. Ekwe, bar letok bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jen jar wōt ñan ajri rein nejid. Juon in eddo eḷap ñan kōj jinen im jemān juon ajri. Ekwe, jenaaj itok kiiō ñan juon special, Wein ilo Christ. Jabdewōt leḷọk juon kabbokbok ñan special in ekōṇaan bōk kuṇaan. Jen tōmak ke Anij ej pād ijin, en ba amen. Jen koṃ ej ba amen. Amen. Kōjeañ maroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Maroñ in rūkaki, rūkaki Jera wōnṃaanḷọk wōt im alemej juon an title in, juon iaan alemej an eklejia kein adeañ, rūkaki eo Jim Jebet, rūkaki Larry. Ekkā an team in Wein ilo Kraist ear kake ilo iien ko kōn koba ippān doon. Eḷap an aiboojoj ñe jenaaj ilọk ñan aelōñ eo. Ewōr jet tōmak im errā? Amen. Jouj im roñjake meḷeḷe kein, rej etal ippān doon, rej jab jepeiwajin doon. Eo kōṇaan kwōjeḷā Anij, jouj im koṃṃool jān nōbar e. Aiboojoj ilo ij. Jete ej ṃōṇōṇō emaroñ ke ba amen? Bar juon alen, jete ej ṃōṇōṇō emaroñ ke ba amen? Kaṃṃoolol Anij kōn ad wōj kobatok ippān doon. Juon wōt wūn bwe armej ren leḷọk aiboojoj ñan eo ej jijet ilo throne eo. Jemaroñ ke kobrak lowaan ṃweiṃōn Anij kōn elōñ ainikien kabbokbok, jen likin ṃaan, jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin, eñin wūnin ad kobatok bwe jen kwaḷọk ad kaiboojoj e. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij bwe ewōr aō part ilo iien in. Im part eo aō ña ij itok kake bwe in itok im karuwainene aolep ilo iien in. Juon men in autiej in kaṃṃoolol bwe ilowaan ṃwiin elōñ ro rej kobatok ippān doon bwe jen leḷọk aiboojoj ñan Anij eo ej jijet ilo throne eo. Ña iba jijet jeid im kōjeraaṃṃan būruō ilo wāween ad wōj kobatok ippān doon bwe jen kakatiptipi, bwe jen tolōñlōñe, im bwe jen kautiej Anij eo ej jijet ilo throne eo. Jen leḷọk ṃōk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Wow, elukkuun eṃṃan. Devid ej ba lo enañin eṃṃan im men in ṃōṇōṇō ñe ro doon Anij rej koba ippān doon ilo juon wōt. Baibōḷ ej ba ej āinwōt wail. Ej āinwōt wail eo etto laḷtak jān kwōdeak ko an aran, laḷtak ilo tōrerein nuknuk ko an, āindein ñe ro doon Anij rej koba ippān doon. Im kaṃṃoolol Anij ilo iien in. Jete eṃōṇōṇō emaroñ ke ba amen? Ak jete ejeraaṃṃan emaroñ ke ba amen? Kōn men in ña ij kajjitōk ilo utiej, ilo karejar, ippān ro jeid im jatid jān eklejia eo juon ad wōj ilo Ocean View side. Ñe remaroñ jouj im jutak, rikaki rein aer, im aolep ro rekar itok jān Ocean View side, im ilo iien eo rej jutak, jen likin ṃaan, jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan er. Emaroñ ke ḷapḷọk jān juon ḷe? Koṃṃool, jouj im jijet. Tōptōptok wōt, ij jab jeḷā eo tuiōñ, eo turōk. Ak tōptōptok wōt ñan ilo eṇ, kōjeañ ej round rot eo. Ñe jej Circle Island, kwōj pād ilo, jej kwiōkḷọk ñan ilo, itok ñan Waimea, im āliktata kōjjeṃḷọk ilo kona, bwe kōnke kona in kōjeañ ej pād ie. Ak ñe epād ro jeid im jatid, ro ṃōttad, ilo eklejia eo ilo ilo, iuṃwin tōl im lolorjake an Reverend Ryan D. Brook im Pastor Glenn Lemko. Ñe remaroñ jouj im jutak, im aolep ro rekar itok jān ilo side, im jen likin ṃaan, jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan rein jeid im jatid jān ilo. Eṃṃan wōt, jouj im jijet. Jete ej ṃōṇōṇō? Jete ej ṃōṇōṇō? Kiiō tōptōptok wōt ñan Waimea. Ijeṇ eṃōḷo kūtuon. Iuṃwin tōl im lolorjake, kaṃṃoolol Anij kōn an kar kūr kōm im kāālōt kōm bwe kōmin jerbal ijo im kōmin pād ijo kōn wūn eo an Anij. Im ña ij kajjitōk ippān karejar bwe en jutak im aolep ro nejimro jān Waimea side, aolep leddik ḷaddik, addik, jutak ippān doon im kōjeañ leḷọk kabbokbok ñan er. Im ri pālle rej ba, at last, last but not least. Kōjeañ maroñ ke kabbokboke Reverend Rona Riklin, Reverend Ruby, im aolep ro rej jerbal ippāer, im jutak ippāer, remaroñ jouj im jutak, im kōjeañ leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan er. Ak ñan er, koṃṃool. O, ejjab jeṃḷọk ijin. Elōñ ṃōttad rej kobatok ilo iien kein ad. Jete ej ṃōṇōṇō? Kaṃṃoolol. Kōjeañ maroñ ke karuwainene grade ṃōttad rej kobatok ilo iien kabuñ kein? Eṃṃan. Hallelujah, ilo iien kabuñ kein. Eṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj bwe ilo jet nukū jeṇe lik. Kaṃṃoolol bwe remaroñ join tok eklejia in ilo Kona. Im kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer. Ñe Brother Arin men remaroñ jouj im jutak. Meñe eklejia in ekar karuwainene erro. Ak kōmij jen Waimea kab Hilo kab Ocean View, kōmij jab jeḷā kajjien. Wow. Jete ej ṃōṇōṇō emaroñ ke ba amen? Elōñ ke bar imeḷọkḷọk ilo jea kaṇe lik, ñe kwōj kile ke ij jañin, ij jab lo eok, im kwōpojak ilo iien in, kwōmaroñ jouj im jutak. Jej jab kōṇaan bwe iien in en eḷḷāḷọk jān eok. Ilo iien in, ilo ad itok bwe jen karuwainene, ewōr ke juon? Juon? At least juon? Ekwe, aolep ro jej kobatok ippān doon. Kabbokbok ñan Irooj. Kabbokbok ñan Irooj ilo iien in. Im āliktata, im ejjab liktata, jen leḷọk elōñ ainikien karuwainene ñan Jetōb Kwōjarjar ilo iien in. Ṃaḷo. Amen. Jete ej ṃōṇōṇō emaroñ ke ba amen? Jete ej ṃōṇōṇō emaroñ ke ba amen? Meñe ej ba iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, jen ilọk ñan ṃōn Jeova im kiiō jepaktok im jen jutak ilo an mour eo an Anij. Ij eō ñan Irooj, kōjeañ jutak. Ṃokta jān aō letok ñan rikaki rein ṃōttaerro. Ij eō ñan Irooj. Letok aṃ ḷe. Ṃaḷo. Ij tōmak ke kwōmaroñ kōṃṃan eḷapḷọk ñan Irooj. Kōjeañ kabbokbok ippān doon. Hallelujah. Amen and amen. Jekōṇaan wōnṃaanḷọk wōt aikuj jouj im jijet ippān doon. Ak ij letok ñan rikaki rein. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ij eō ñan Irooj eṃ tōpar ta. Ij eō ñan Irooj. Kaṃṃoolol, bar juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin, kaṃṃoolol jouj im eñtaan eḷap ñan kōj. Im barāinwōt kōjparok an bwe jemaroñ tōpar raelepen rainin ilo ad kobatok kōn juon iuun eo me elukkuun aorōk im ḷap ilo jerbal in an Irooj. Kein karuo ikōṇaan kaṃṃoolol chairman in armej im barāinwōt officer eo ṃōttan ro kōmaroñ in schedule eo bwe in lōñeta ilo schedule eo. Im kōṇaan barāinwōt kile ṃanit eo ad, im barāinwōt kile ri tōl ro ad ilo General Council eo ad, im kile aolep ilo iien in rūtto ro raar kobatok im joḷọk ṃae ko rettoḷọk im iien ko reṃṃan. Jibadek tok iien bwe jen koṃajeḷ iṃaan mejān Anij, tojek in roñjake naan eo an. Ewōr jete ṃōṇōṇō ba amen? Eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Ekwe. Kaṃṃoolol Anij kōn aolepen ri tōl rein ad rej pojak in jerbal ilo iiō in. Ijeḷā bwe ilo ad jerbal ñan Irooj, jaje bwe koṃ ak ilo mejān kapilōk jej etal lo. Ilo lukkuun ḷapḷọk iiō kein, ej jino eṃṃadede armej. Ej jino eṃṃadede jerbal ko aer. Ej jino kāālōt. Ej jino wōr ṃūrṃūr, complain. Ewōr eddodo ilo mour ilo aer jerbal ñan Anij. Ak jerbal ñan mour in, eban eṃṃadede. Jej lelōñtak im tibḷaktak kōj make im jolōñḷọk kōj. Anij ej juon Anij in jeḷā. Ekaṃool. Amen. Kwōn reiōñ ba, keememej Anij ekaṃool. Eḷe kaṃool an Anij elukkuun kauwōtata. Im jej kōjerbal ri tōl ro ilo ad jerbal ñan Irooj. Ṇe kajjitōk ippān, im ij bwe letok juon alin kabuñ ilo ad kōpeḷḷọk wōt armej būruōd. Im kajjitōk ippān Irooj bwe an Jetōb Kwōjarjar eo en tōl kōj im katakin kōj ilo raelepen rainin. Jej aikuji katakin eo an. Ḷein jutak iṃaan emaroñ etal im jab ewa, ak emaroñ etal im jab lukkuun clear kōnono im kaalikkar meḷeḷe ko an. Ak ñe Jetōb ej lukkuun deḷọñ ilo būruōd ñe jej kōpeḷḷọk eḷ, ej lukkuun katakin. Kwōjeḷā, alōñ elukkuun aorōk. Lukkuun aorōk. Jet remaroñ jijet jeṇe im ewōr. Jemaroñ ba, alōñ ejjab lukkuun aorōk, naan eo eban aorōk. Ekwe, ikōṇaan kaṃoole. Alōñ in lañ kwōban naan in an. Kwōjeḷā ta? Kwōnaaj nōbar jān iien ñan iien. Amen. Kwōlukkuun ṃool men in. Elōñ alen aō roñ ainikien an enjeḷ. Ilo alen in Jepaan iar roñjake elōñ alen. Ainikien iban kōmeḷeḷeik. Elōñ jet iien ñe kōmij kabuñ ilo eklejia in ña ij roñ ainikien. Jet jabdewōt rej mootḷọk, kōm ar itok, emaroñ wōr wōt aolep kōm. Ak kōmro jijet jeṇe im ri kōjañjañ eo wōnṃaanḷọk wōt ṃool. Kōmro jelṃaantak. Im kiin mejaṃ lukkuun nōbar. Iar roñjake juon jāllimjū ej aljū. Jeṇe in. Im kajjitōk ippān kōrā in rainin eṃōj nōbar. Ij ba kwōj roñ ainikien jāllimjū. Eba iḷak kein ejjab kōjeañ. Kōpeḷḷọk lọjilñin ñan Jetōb. Ri tōl ro. Anij ekōṇaan kōnono ñan kōj. Ak jej bwilōj lọjilñid kōn men ko jej roñjake ilo lañ. Ak ñe kwōnaaj roñjake an enjeḷ, elukkuun eṃṃan kwōban kōmeḷeḷe. Im elukkuun aorōk bwe jen kōpeḷḷọk būruōd ñan e. Jenaaj al ippān doon ilo ad roñjake wōnṃaanḷọk. Enaaj ejjeḷọk juon in retoreke. Kaṃṃoolol program committee kōn ut in, koṃ eṃṃool. Joḷọk aō bōd kōn āinwōt ṃokta bwe jaar katak. juon alen kōjeraaṃṃan aolep rein. Ij jar āindein Anij Jemām ilo etan Jisōs. Im ba koṃṃool jān leḷọk im kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kaṃṃoolol. Ij kajjitōk ippān aolep ej kōnnaan jea ke iṃaan ṃokta. Kōnke ewōr raṇe rej jijet lik, ejjeḷọk jikin aer jijet. Jej karijer, eo koṃ ṇe wōnṃaantak eo, koṃṃool. Jej kōnnaan jea ke raṇe rej itok, ejjeḷọk aer jikin jijet, wōnṃaantak ñan jea iṃaan. Ewōr jet ej errā ippa, kwō bar jea ke iṃaan ṃokta. Ekwe, ñe kwō errā, ekwe, kwōlukkuun jeraaṃṃan. Juon, eo, kadikḷọk jidik, eṃṃan. Kajjitōk ippān likao raṇe rej itok, koṃeañ kōṃaantak. Koṃeañ ijeṇ, koṃeañ jijet, kōṃaantak ñan ijo. Likūtata raṇ depin eṃ. Eḷaññe enaaj itok iien eo, jouj naaj koba ippān doon ṃaan mejān irooj, jeban jijet turin eṃ. Juon im juon enaaj jutakḷọk make iaan eṃ, tokjān. Amen. Ak ikōṇaan bwe kwōn leḷọk Baibōḷ bok eo aṃ ñan bok in Jon, 15, 16 jebta. 15 jebta, 16 jebta. Hallelujah. Jon 15:16. Ej juon eoon eo ṃakijkij im aolep meḷeḷe kake. Aolep jeḷā kake. Im ḷōṃa eṃṃan eoon in iar kallimjek im ṃōḷoḷọk kake kōn wāween an Jisōs kar itok im kāālōt mour kein an. Im eḷaññe eṃōj aṃ lo Jon 15:16, kwōn ba amen. Ekwe ikōṇaan bwe jouj im riit ippān doon, ñe eñin aṃ Baibōḷ, kwōnaaj kāāl ṃokta. Im ñe eṃōj, enaaj itok ñan kwōnaaj ṃokta. Ekwe kwōnaaj kāāl, ñe eṃōj aṃ lo, jouj im riit ñan ain ḷaaj. Mejja. Koṃ ar jab kāālōt eō, ak ña iar kāālōt koṃ im likūt koṃ bwe koṃwin bar bwilōñ leen koṃ. Jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake jān Jema ilo eta, enaaj lewōj ñan koṃ. Amen. Amen. Ekwe, ukok ṇe ṃokta eō eō. Ippān doon, kāāl ñan Baibōḷ. One, two, three. Amen. Inaaj wōnṃaanḷọk im ba, koṃ ar jab kāālōt eō, ak ña iar kāālōt koṃ. Im likūt koṃ bwe koṃwin ilen jebar leen, leen ko renaaj pād wōt. Im jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ippān Jema ilo eta, enaaj lewōj ñan koṃ. Ak bar kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin kōn eoon in enaaj bōktok juon naan eo me jemaroñ kōmeḷeḷe kake, eḷaptata rein rej pojak in naaj tōrkake wa in ṃaan, ettōr kake, im tokadkade im jerbale, jerbal in an Irooj ilo eklejia kein kajjojo im barāinwōt department in Anij. Ekwe, naan ṇe ilo eoon ṇe ej ba, koṃwin ilen jebar leen. Jaje wāween am naaj kōmeḷeḷe naan in ak tōmak ewōr meḷeḷe ko jemaroñ bōktok kaki. Ak ikōṇaan bōktok naan in ñan kōj men koṃwin ilọk im jebar leen. Koṃwin ilen jebar leen. Im naan kein eḷaññe kwōnaaj lukkuun kōmeḷeḷe ñan an Jisōs kōnono ba, koṃ ar jab kāālōt, iar kāālōt. Innām ekar likūt bwe jen ilọk im jebar elōñ leen. Kiiō imaroñ letok jet meḷeḷe ej ba, jebar inepata kōn wāween eo kwōnaaj ba, kwōj jab jeḷā kake. Keememej Jisōs ear kāālōt eok ñan jerbal eo an im kwe. Amen. Jet iien jemaroñ in likūt ilo mour ko ad im ba jej ekkar ñan jerbal in. Jemaroñ ba ejabwe ilo ña. Ak Jisōs make elukkuun kaalikkare, ej ba koṃwin ilọk in jebar elōñ leen. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Jab inepata kōn wāween aṃ naaj kōnono. Bōlen kwōj jab juon eo ejeḷā wāween kōnono. Emaroñ jabjab ilo kōnono. Emaroñ jabjab ilo kōṃṃanḷọkjeṇ. Emaroñ jabjab ilo jeḷāḷọkjeṇ. Ak mālōtlōt. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol Jisōs kōn naan in eṃṃan eo kwaar jab kāālōt eō, ak ña iar kāālōt eok. Ewōr unin an kar itōn kāālōt eok. Ear jab kāālōt eok kōn ke kwōj kōṇaan. Ak ear kāālōt eok kōn kōṇaan eo an make. Amen. Kōn ke kāālōt eo an, ejjab aṃ, ej an. Im eḷaññe ej kāālōt, eñtaan ña ij ba, ijabwe. Eñtaan ña ij ḷōmṇak im leḷọk make. Aet ij jab make, ij jab leḷọk aelōñ an kōṇaan. Eba kaṃṃoolol Irooj. Ij bōktok juon naan, ej an kar jidik, jen kallimjek mour an Moses, mour an Jeremaia, mour an Gideon. Emaroñ jilu wōt armej imaroñ bōktok kōj men ñan rainin, ak ij tōmak enaaj lukkuun ḷap im dedeḷọk ñan kōpeḷḷọk kōṃṃanḷọkjeṇ ko ad eḷaptata, mour in jerbal ko ad ñan Irooj. Jet iien eḷap jekpen. Jekpen ej bōktok nañinmej in ṃakoko. Aō in kōṃṃane. Aō in kōṃṃane an plan Irooj kōj rata. Ak eḷaññe jej kōpeḷḷọk mour in an Moses. Moses ilo Exodus 4 jebta 10 ñan 11 eoon. Ke Anij ear kāālōt Moses ilo toḷ Sinai, ilo tōre eo ear deḷọñ im lo wōjke eurur. Anij ear kōnono ñan e bwe kwōn jepḷaak ñan Ijipt. Ear kāālōt Moses. Moses ear jab kāālōt Anij. Anij ear kāālōt Moses. Moses, jepḷaak ñan Ijipt. Ta eo Moses ear ba? Moses ear make leḷọk e make. Ear ba, Irooj, ña ij jab juon eo ejeḷā kōnono. Im ilo, ij jab wājepdik. Anij ear jiroñ e, wōn ear kōṃṃan lọñiin armej? Wōn ear kōṃṃan bwe en jarroñroñ? Wōn ear kōṃṃan bwe en jeḷā kōnono? Kwōn ilọk. Ilo eoon ko reḷḷap eo kwōnaaj lale ba Irooj ear illupen Moses. Eba kwōn ilọk im jeim Aaron. Kwōlo ke Anij elukkuun eṃṃan. Naan in an ej katak ilo jabdewōt naan jān ña. Ejabwe ilo ña. Kwōmaroñ jemād turin meja. Ñe māro jemād ippān doon, ewōr men eṇ eṃṃan. Ewōr men eṇ ejjeḷọk. Ewōr men eṇ ededeḷọk. Anij ear ba ñan Moses, ña inaaj kōṃṃan bwe kwōn juon eo kōnono, im Aaron enaaj kōnono ñan kwe. Bōlen jemaroñ leḷọk kōj make. Ak kaṃṃoolol Jisōs ad Irooj. Ṃokta jān an wanlōñḷọk ñan lañ ear ba ñan rūkaḷoor ro im ri-tōmak ro, ña ij ilọk ñan ippān Jema im jilkintok men eo aō kalliṃur kake, juon bar jipañ ej Jetōb Kwōjarjar. Ta ejjab eṃṃan men in? Jet iien jej kōjerbal power ko ad, kōjerbal jeḷā ko ad. Ñe jenaaj kōjerbal im aelōñ im bwileliki, Jetōb an Anij eban operate ilo mour ko ad. Eṃṃool ke? Jen leḷọk juon kabuñ ñan Jisōs. Eba Moses ear ba, Irooj, ij aikuj kōnono. Wōn ear kōṃṃan lọñiin armej? Im wōn ear kōṃṃan bwe en jeḷā? Wōn ear kōṃṃan bwe en jeḷā kōnono? Anij ear kāālōt Jeremaia. Jeremaia, kwōn ilọk in kōnnaan ñan ri-aelōñ eo. Bwe ren bōjrak kōn men eo rej kōṃṃani, rej jab ṃōk jerbal ḷọk ña juon ajri, Irooj. Ña ijaje ta eo in ba. Eḷaññe kwōnaaj nana bwebwenato, juon ṃweo ālikin eṃṃan. Ej kōnono ilo 1 jebta 6 eoon laḷ eo 9. Anij ear leḷọk pein iṃuṃur lọñiin jerbal. Jet iien ej pen ad kōnono. Jet iien ej pen ad kōnono. Jet iien ej pen ad itok iṃaan bwe jen kōnono jetōb kōnke jejaje wāween ad kōnono. Ak keememej jerbal. Ke ear ba, ña ij juon ajri, ijaje ta eo in ba. Ak Anij ear leḷọk pein im iṃuṃur lọñiin ear jeḷā jerbal. Wōn kwe bwe kwōn make jipelḷọk? Kwōjeḷā ke kwōj juon eo eṃṃan aorōk ṃaan mejān Anij. Anij ear kāālōt eok ñan purpose. Anij ear kāālōt rūkaki in ñan un eo an. Ejjab ñan un ko aer make. Ak ñan un eo an. Un eo eḷap jān un otemjej. Ñan jerbal eo an. Juon raan juon iien kwōnaaj bōk kile jerbal eo aṃ. Kate eok im jerbal ñan Irooj. Gideon. Ke Anij ear kāālōt Gideon. Gideon ear ba nukun eo eṃōj ṇotata. Im ña ilo baaṃle eo aō, ña eo ij tata. Ak Anij ear ba kwōn ilọk, ña inaaj pād ippād. Ke ear pād ippān Gideon, Gideon ear anjọ ilo ri-jerbal eo an. Gideon ear anjọ ilo jerbal eo an. Ilo iiō in ro jeiū im jatū, ej iien bwe jen jerbal. Ej iien bwe jen wōnṃaanḷọk. Bōtab elōñ qualification eo jej bōk ilo mour ko ad. Jej aikuj ilo mour ko ad. Qualification ko kajjojo. Jisōs ear kāālōt eok im kāālōt eok. Ejjab kōn kāālōt eo aṃ make, ak kōn kāālōt eo an. Ear likūt bwe jān iien jebar etan lamb. Eḷak kāālōt eok, kwōj likūt ilo kwe, ewōr juon iien, likūt ilo mour ko ad, ke jenaaj jebar etan lamb. Ear jab kāālōt eok bwe kwōn pād wōt im empty. Ear kāālōt eok bwe en juon in jibḷọk, keememej Devid ilo naan eo an Devid ilo 23 jab. Ilo aṃ wōnṃaik in, kwōj kōn mijej kabbon lukkuun, im ej lutōkḷọk. Amen. Ewōr jet ej kōrā bōk men in. Jej lukkuun aikuji. Jej aikuji jibḷọk an Irooj ilo mour ko ad. Jeban jibḷọk ñe jeban kepaakḷọk an. Jeban jibḷọk ñe jeban kōttāik ñan an. Jeban jibḷọk ñe jeban kōpeḷḷọk aolepen program in. Jeban jibḷọk ñe jeban pukot ilo mour ko ad. Kaṃṃoolol an Ri tōl ro, koṃij aikuj bwe koṃwin jebar kōn leen ko reṃṃan. Qualification eo eṃṃantata. Rot qualification eo jej bōk ilo mour ko ad. Jej aikuj bōk leen men ko reṃṃan ñan mour ko ad. Leen ko Anij, leen ko jān Anij, me letok ñan kōj bwe jen jebar kake. Leen ko an Anij. Point nōṃba 1. Ri tōl ro rej aikuj bwe ren bōk leen ko leen Jetōb. Kwōjeḷā ñe jebar bōk leen ko leen Jetōb, ej itok bwe jen kabuñ, ej itok bwe jen aikuj, ej itok bwe jen jea. Kwōnaaj kōn lo an ro armej jea, ñe leen Jetōb ejjab pād ippāer. Amen. Laḷ in ejjab jeḷā kōn Jetōb Kwōjarjar. Men eo Jisōs ej letok ñan e, ej ba laḷ in eban bōke kōn ejjab jeḷā kōn ña. Ñe leen Jetōb ej pād ilo mour ko ad, kwōjeḷā ta eo kwōj kōṃṃane. Kwōjeḷā kōṃanṃan an kōn Anij. Naan ilo Galetia. Galetia 5 jebta im 22. Kaṃṃoolol Anij, jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ri tōl ro rej aikuj bwe ren bōk leen ko leen Jetōb. Ilo 22 eoon, eḷaññe eṃōj aṃ ḷọk jān ri-tōl, ak men ko leen Jetōb rej yokwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan im ṃool. Ikōṇaan kōmij ḷọk kōj ṃool. Ewōr jet men ko jej aikuj mour kaki ilo ad pād im mour ilo ad jerbal ñan Irooj ilo raan kein āliktata. Nōṃba 1 ej kōnono ej ba, yokwe. Eḷaññe yokwe ej lukwōj aolep men ko rebooḷ. Ej kalbubuj jerọwiwi. Ej kōṃṃan bwe ro armej ren maroñ kalōk mour ko aer ippān doon. Ej kōṃṃan bwe kōjro maroñ jemjerā ko arro ren maroñ koṇ ippān doon. Iọkwe ej āinwōt juon to, to in añkō ippān Jisōs. Eo kein karuo, lañlōñ. Leen Jetōb lañlōñ. Ilo iiō eo kwaar ippa ilo jerbal an, ekwe e iien bōk leen lañlōñ, leen Jetōb lañlōñ. Aenōṃṃan, eo kein kajilu. Leen Jetōb aenōṃṃan, eo kein keemān, kijenmej. Elōñ ke ear raj ilo iien ko? Ekwe jaar kōjparok rat, rat. Ak rainin jejeḷā kijenmej. Amen. Ro jeiū im jatū, ejjeḷọk rat ilo Jetōb Kwōjarjar. Ejjeḷọk ri rat ilo Jetōb Kwōjarjar. Kijenmej. Rej ba, eṃ kijenmej. Eñtaan enaaj itok. Men in kallool enaaj itok. Men in kabbeer enaaj itok. Ak kijenmej. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Eo kein kaḷalem. Ej ba mour eṃṃan. Ilo bar juon wāween, kwōn ṃwilin armej. Amen. Im jab ṃwilin men in mour. Kōpetak doon, raakūtake doon, ukwōṇāān doon. Jen iọkwe doon. Amen. Im jiljino ej ba, eṃṃool. Eḷak Anij ej ba ilo Jon 24. Ej ba ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo ṃool im ilo jetōb. Im Anij make ej ba, ejjab juon armej bwe en riab. Ak ej juon jetōb. Rej ba, I love you, Jesus. Enañin ad iọkwe ilo iien. Eo kein karuo, ri tōl ro rej aikuj bwe ren bōk leen ko, leen meram. Ejjab leen Jetōb. Ak jej aikuj leen meram. Ewōr leen meram jej aikuj. Meram, joḷọk bōd, ṃokta jān aō keḷọk naan eo bok in Jemes. Ta, joḷọk, bok in Jon, Jon 15. Pād eo, Jon 15:2. Inaaj wōnṃaan riit ilo 2 eoon ej ba, raotemjej ilo ña im rejjab kalle, ij joḷọki. Im raotemjej rej kalle, ej ṃwijiti bwe ren erreo im lōñḷọk aer kalle. Koṃwin ilọk im jebar elōñ leen. Point nōṃba 2, ri tōl ro rej aikuj bwe ren bōk leen ko leen meram. Im kaṃṃoolol Anij, eḷaññe kwaar dāpij wōt leen meram, ekwe kwōjeraaṃṃan. Eḷaññe kwaar dāpij wōt leen Jetōb ilo mour eo aṃ, ekwe kwōbar jeraaṃṃan. Kwōj juon ri karijeraṃṃan. Enaaj kwōj juon ri karijeraṃṃan. Itok ñan Jemed kōpooj. Ej ba eṃṃan. Naan eo bok in Epesōs. Epesōs 5 jebta im 9. Ilo 9 eoon, ej kōnono im ba, erkein men ko leen meram. Aolep men ko reṃṃan, aolep men ko rejiṃwe, im aolep men ko reṃool. Amen. Aolep men ko reṃṃan, aolep men ko reṃool, im aolep men ko reṃool. Ta ṇe? Rejiṃwe. Aolep men ko rejiṃwe, aolep men ko reṃṃan, aolep men ko reṃool. Kwōnaaj bwe ilo juon wāween, kwōroñ eo, juon kōnnaan, ilọk im ro ṃweeṇ ñan aṃ kōnono. Anij ekōṇaan bwe kwōn kōnono ta eo kwaar roñ. Ekōṇaan jilkinḷọk eok bwe kwōn jebar elōñ leen. Leen meram. Im jej aikuj, ro jeiū im jatū, jej aikuj leen meram ilo mour ko ad. Bwe ñe ejako men kein, ijaje elōñ meram kōn meram eo Kraist ear itok kake im kōṃadṃaad. Ñe ejako leen ko leen meram, ekwe, kwōjeḷā marok enaaj itok marok jilkinḷọk ilo mour ko ad. Naan in ilo jebta John, 1 John, Gospel John, 1 jebta 5 eoon. Lale eoon ṇe, eṃṃan ej ba, maroñ eo ej romaak ilo marok, im marok eban kune. Ebaj, ekwe, kōn men kein jilu rej pād ie. Ij bar riiti men kein jilu ej ba, aolep men ko reṃṃan, aolep men ko rejiṃwe, im aolep men ko reṃool. Eḷaññe men kein renaaj pād ilo mour kein ad ke, marok eban kabuñbuñ mour ko ad. Jen aolep iten kōnono ñe ejako men kein, aolep iien ñe jej kōnono, negative wōt, marok wōt ilo wāween kōnono. Ejjab marok bwe jen bwiaredo, ak kwaḷọk kōnono ein juon. Ejjab āinwōt ñe kwaar obrak kōn men kein jilu. Jej aikuj men kein jilu. Leen marok. Jen riiti ippān doon ilo eoon ṇe. 9 eoon, mejje ia. Ippān doon, Epesōs 5 im 9. Ilo ukok ṇe ekāāl. Mejje ia. Eṃōj aṃ ṃōkaj ilo ba amen. Yep. Ippān doon, Epesōs 5 im 9 only. Yep. Amen. Ekwe jen bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Leen marok. Kwōnaaj rej lo eok, ewōr juon maroñ rej lo eok kake kōn men ko jilu. Men ko reṃṃan, men ko rejiṃwe, im men ko reṃool. Amen. Ewōr juon rej errā kōn Baibōḷ. Amen. Jab errā, ak errā kōn Baibōḷ. Kaṃṃoolol Anij. Eo, jab kōtḷọk bwe marok en itōn kalbubuñ kōj. Ak kōṃṃan bwe jen romaak ibwiljin marok. Ilo laḷ in mour in, ej āinwōt juon marok jilōñlōñ. Jej pād ibuḷōn marok jilōñlōñ. Kiiō, men kein jilu reḷak pād ilo mour ko ad, jej romaak ibuḷōn juon marok jilōñlōñ. Im rej lo meñe ej dik an urur, ak rej loe kōn ke elukkuun Anij kar, Kraist ej pād ilo mour ko ad. Amen. Ewōr juon iien ke iar ilọk ñan bar juon jikin. Im raar etal im kōṃṃane juon aṃ story. Iar jab kwaḷọk wōn ña ñan armej. Ke iar ilọk im kōṃṃane jet aō jerbal kein maroñ in approve. Ej kōṃṃan wōt pewa kein im rej itok kallimjek im ba, āinwōt kwe juon pastor. Ijin bajjek im kōṇaan doon ekapād. Im iar kajjitōk ippān im ba, etke kwōjeḷā? Im wōn ej ba ñan kwe? Ej ba, someone up there. Kwōnaaj kōjekdọọn eok. Ak armej rej lo eok juon maroñ. Meñe edik, ak rej lo juon maroñ ekajoor. Ebaj, jilu men ko rej pād ippaṃ. Men ko reṃṃan, men ko rejiṃwe, im men ko reṃool. Amen. Im renaaj ba, wow, you are the Son of God. Ebaj, men ko jilu rej kaalikkar. Gospel John 1 jebta im 5. Naan eo 5 ej ba, maroñ eo ej romaak ilo marok, im marok eban kune. Jekdọọn ta, death eban conquer eok. Jisōs ear ba ñan, ear kajjitōk ippān Piter jilu alen, Piter kwōj ke iọkwe? Aet, ña ij iọkwe Irooj. Anij in ko aō. Alen kein karuo, Piter kwōj ke iọkwe? Aet Irooj, ña ij iọkwe. Naaj ḷaak ko aō. Piter kwōj ke iọkwe? Aet Irooj. Rōta Piter ear ba, Irooj, kwōjeḷā men ko reilọk ña. Jisōs ear ba, ioon ej ṃaan inaaj kalōk aō eklejia, im devil eban anjọ ioon. Jekdọọn ta devil enaaj itok. Ak eḷaññe leen Jetōb im leen maroñ rej pād ilo mour eo aṃ, demon renaaj, o, jen etal ñan juon eo bwe jen jab maroñ in. Jekdọọn ta juon jerbal enaaj pen ñan kwe im kwō jab jeḷā, ak Jetōb an Anij enaaj pād ippaṃ im kōmālōtlōt eok. Amen. Jen leḷọk ñan kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Anij. Jilu, kein kajilu, ri tōl ro, Anij ear kāālōt koṃ bwe koṃwin an. Ej eṃṃan. Jemaroñ ba armej raar kāālōt kōj. Im ña ij an eklejia. Ña ij jiroñ bwe kāālōt eo raar lōḷḷap ijin jeḷā ej itok jān Anij. Im kwe ke kwōj an Anij, ejjab aṃ. Eṃool kwōj jerbal ñan eklejia eo, ak lukkuun ṃool eo kwōj an Anij. Kolosse, Paul ej jeje ñan ri Kolosse ilo 3 jebta im 12 eoon, ikōṇaan bwe kwōn lale. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt bwe en ṃōkaj. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Kolosse 3 jebta im 12 eoon ej kōnono. Kaṃṃoolol Anij. Ej ba, koṃij rọdoon Anij, ear yokwe koṃ, ṃoktata ear yokwe kōj. Jaar jab yokwe, ear yokwe kōj. Ej ba, yokwe koṃ im kāālōt koṃ, ak kāālōt bwe koṃwin an. Ej ba eṃṃan. Ekar kāālōt eok. Eo ij jab jān liktak. Ñe eṃōj aer je ilo Pinjal, ekwe kwōn jeḷā bwe Anij ear kāālōt eok im ej an kwe. Ejjab aṃ make. Meḷeḷein ñe ej an Anij kwe ilo jerbal eo an, eban jejjeḷọk jān eok. Enaaj pād ippaṃ āinwōt an kar pād ippān Joshua, pād ippān Moses, pād ippān Gideon, im pād ippān ri tōmak ro, aolepen ro jet. Ñan kiiō, ej ba ña ij inna rainin ilo ejjeḷọk oktak enaaj pād wōt ippaṃ. Jab lelōñḷọk eok. Jab kōttoḷọk eok. Kwōn kōṃṃan bwe en āinwōt ta eo Anij ear kāālōt eok kake. Amen. 13 jebta im 14. Inaaj wanlaḷḷọk riiti ej jebta ṇe, bok ṇe im jebta eo ej ba, koṃwin jipañ doon im jeorḷọk an doon bōd ilo jabdewōt iien eḷaññe ewōr iaami ej ṇae doon. Koṃwin joḷọk an doon bōd, āinwōt Kraist ear joḷọk ami bōd. Amen. Im koṃwin kobaik yokwe. Ña ippān men kein otemjej, bwe yokwe ta, lukwōj men otemjej, bwe ren ta, ren koṇ ippān doon. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Lewōj peiṃ, peiṃ, peiṃ ba, ke ro ej lukwōj mour ñan ro ippān yokwe, bwe aolep ren koṇ ilo Kraist. Eḷaññe kwaar ebbooḷ, āinwōt eḷaññe eḷọk e, ekar lōñ, appān. Bōtab kwō jab lo im, ak iar lo. Im kaṃṃoolol Anij. Anij ke eṃṃan ettoḷọk jān jet iien, jej make kōḷmānḷọkjeṇ im ba, ña ij wōn kain, ña ij jab kōṇaan bōk, ña ij jab kōṇaan bōk. Ak Jetōb Kwōjarjar ej itok im jipañ kōj kōn ṃōjṇọ ko ad. Amen. Ej itok im jipañ kōj kōn kōj jeñak ñūr kōn ta ko jej mour kake. Eṃṃan kōtḷọk būruod ñan Jetōb bwe eo en Irooj ilo mour ko ad. 14 eoon ej ba, im koṃwin kappok, kobaik yokwe ñan ippān men kein otemjej, bwe yokwe ej lukwōj men otemjej, bwe ren koṇ ippān doon. Kaṃṃoolol Anij. Ke ear bōkḷọk leen Jetōb ilo kōj, jej kobaik yokwe. Paul ej ba, ta men in naaj ta ej ba? Kōjepel eō jān yokwe an Kraist? Ejjeḷọk. Ebajeet, kōnke eṃōj an kobaik yokwe im lukwōj aolep leen Jetōb im leen meram ilo mour eo an. Meñe ekar lōñ men kabbweer ñan e, raar kade, raar jebtake, raar deñḷọk, ekar kwōle, ekar lukkuun an, ak ekar lo an kajoor kōnke Irooj eo an ej pād, jab mijak. Jet iien jej lōñ, jet iien jej mijak. Ak ña ij ba ñan kōj, kōj ri-jeraaṃṃan. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Eḷap an jeraaṃṃan. Amen. Ba ri tōl ro ren jar bwe Anij en lewōj mālōtlōt eo an im kobrak koṃ kake. Eo, ñe ejjab mālōtlōt, emaroñ jab mālōtlōt. Ñe ejjab jeḷāḷọkjeṇ, ñe ejjab kapeel. Eḷaññe karijer an Moses, Joshua, Anij ear jiroñ e, kwōn peran, kwōn lale, im kwōn mālōtlōt. Im jañ im jabōn kōnnaan eo, ej ba ñe jenaaj kautiej Anij, ej jinoin mālōtlōt. Amen. King Solomon, ṃokta jān an tōl armej ro ar ba, Irooj, kwōn letok mālōtlōt bwe ña in maroñ in jeḷā tōl armej rein aṃ relōñ. Anij ear ṃōṇōṇō ñan kajjitōk eo an ejiṃwe. Im Baibōḷ ej kajjitōk, ej kōnono ñan kōj, ej ba, Irooj eban uwaake kajjitōk ro rejjab jiṃwe. Ñe jejjab ilo mālōtlōt jar ñan Anij, eo ej letok mālōtlōt jān lañ. Kwōjeḷā mālōtlōt ej letok ñan kōj, mālōtlōt eo erreo. Unin aō kōnono bwe mālōtlōt erreo, ejjeḷọk aetōl eo ilowaan, ejjeḷọk kakọtut eo ilowaan, ejjeḷọk kōṇaan aer ro ṃōttad ilowaan, ejjeḷọk aolepen men ko lijjijin ilowaan. Iọkwe. Bwe en pen jerbal an Irooj ilo mour ko ad. Amen. Kwōjeḷā eklejia an Anij eban rot. Ak ta eo ej kwe? En jeḷā kōjro mour ko ad. Amen. Ta eo Jisōs ear ba ñan Piter? Ioon ej ṃaan in ij kalōk aō eklejia, im aor ānedej eban anjọ ioon, kōnke Kraist ej pād ilo eklejia. Amen. Ej juron eklejia. Ta ṇo enaaj itok ḷoñtok? Ekwe.